Dokita Arthur Bainomugisha naagira ngu eihanga niryetenga eminyeeto eine obukugu kubukoresa gye bakeetaba omu kurwanisa obworo ngu kandi barekye na n'okutwariza kubi abantu abarikubaijaho kutunga obuheereza. Chosen to be nurses, chosen to be nurses. Hati abo abaana bato baine amagyezi, baine amaani, nibarahuka kukwata n'okukyengyinga. Baakikozesa gye, neeza kutunguura eihanga ryaitu. Kwonka twarikozesa kubi, ahabw'okuba eminyeeto mingi eine omuzigu Sitaane naabarwanisa, abaingi bari omu nanka omu drugs. Dokita Nathan Kalema ori mukuru w'eishomero rya Evelyn School of Nursing yaasiima abeegi ahabw'obusinguzi obu bahikireho. These students you see here have scored very highly, 381 distinctions are from here. Gabaire gari amaani maingi g'abashomesa kushomesa na n'abaana kwikiriza bakashoma nk'oku bakubaire nibashoma kugira ngu babaasize kuhika kurungi munonga. Kandi ningyezaho kugambira abaana bamanye eki bakwenda let them keep focus and they should not sit. Abeegi baasiima Ruhanga ahabw'okubahitsya aha businguzi. Ruhanga atubaasiise twahika gye twena. Tufunire embari teeki n'amaani ga Ruhanga n'ago amaani gaitu. So emwe aha nshonga eretsire twahika n'ahabwa tutors barungi abu twine, turiyo turateeza aba tutors barungi. Nk'oku bashomesa baitu batutureyiningyire na munonga puriinsipo waitu atwegyesa oku barikutwaza gye, nituza kuguma tutwaze gye tuhurikirize abarwaire eki barikwenda. Abeegi n'abashomesa abakozire gye nabo baasiimwa. Amakuru aga gaashakwa Anita Atukunda.